Good afternoon, class. Good Good afternoon, afternoon, Miss. How are you today? I'm fine. I'm fine. I'm fine. And how about you, Miss? I'm fine too, thank you. Okay. Before we start our lesson today, kita awali dulu dengan berdoa. Wira di mana, Wira? Wira yang pimpin doa ya. I'm here. Yes, Miss. Okay, friends, before we start our lesson today, let's pray together. Finish. Say greeting to our teacher. Good afternoon, Miss. Afternoon all. Okay. Today, before we start our activity about our lesson, please look at around. Lihat dulu sekelilingnya, ada enggak sampah yang berserakan, bajunya dirapikan dulu. Ayo, nak, ayo. Semua kita harus rapi. Kita datang ke sekolah bukan untuk mencari penyakit. Kita harus bersih. Oke, Miss. Sudah dirapikan semua? Ready, Miss. Ready. Okay, now I will check your action today. Ada yang absen hari ini? Hadir semua ya? Hadir semua. Hadir semua, bagus. Itu udah kesepakatan kita, setiap pembelajaran bahasa Inggris, semua siswa harus hadir. Oke, sekarang sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, masih ingat enggak yang pelajaran kita minggu yang lalu? Do you remember our lesson last week? About what? Descriptive, Miss. Yes, descriptive text. Deskriptif itu kita sudah paparkan minggu yang lalu bagaimana tentang social functionnya, language feature dengan generic structure. So, now we continue to our lesson, new material. This is about the announcement. But before we talking about our material, please listen this record. I will record. You can hear and give your attention so you know what the announcement about. Do you get it? Yes, Miss. Miss. Thank you. Passenger for flight GA602 to Rome, please go to gate 26. Okay. Do you hear this announcement? Kurang jelas, Miss. Saya putar sekali lagi ya. Berikan perhatianmu biar kamu mengerti ini announcement tentang apa dan di mana. Number GA328 to Surabaya, please. Boarding to door A12. Thank you. Di rel kereta api ya, Miss? Ya. No, this is. Di stasiun. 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 Flight GA602 to Rome, please go to gate 26. Stasiun. Stasiun. Di bandara, Miss. Yes, in the airport. In the airport, Miss. Yes. What's the announcement about, Wira?
To inform the passenger for flight, Miss. Yes, right. To inform the passenger for flight. Oke, sekarang kita membahas tentang materi announcement. Tadi sudah kalian dengarkan contoh dari announcement. Tapi sebelum kita ke situ, kita lihat dulu. Let's we see. Tujuan dari pembelajaran announcement. Wahyu, can you read? Yes, Miss. Melalui tujuan pembelajarannya, melalui diskusi kelompok, siswa dapat menganalisis fungsi sosial, struktur teks, dan unsur bahasa dalam teks mengenai pemberitahuan atau announcement sesuai dengan konteks penggunaannya dengan cermat, Miss. Ya. Lalu, melalui kegiatan diskusi kelompok, siswa dapat membandingkan fungsi sosial, struktur teks, dan unsur bahasa dari berbagai ungkapan mengenai pemberitahuan atau announcement sesuai dengan konteks penggunaannya dengan teliti. Oke, thank you Wahyu. Jadi dari sini kita akan belajar tentang announcement. Kita nanti akan mengetahui bagaimana menganalisis fungsi sosial, struktur teks, dan unsur bahasa. Karena di kehidupan kita sehari-hari, kita sering mendengarkan tentang announcement, tapi kita cuma mendengarkan saja, kita tidak mampu menganalisis. Tapi dalam materi yang sekarang, kita di sini tujuan pembelajarannya yang pertama menganalisis, dengan yang kedua membandingkan. Sekarang, this is the listening to record from mobile phone. Ini yang tadi kita sudah dengar, itu salah satu contoh dari announcement in airport. Ini contoh dari announcement dari airport. This is the meaning of the announcement. Titi, are you here? Can you read the meaning of the announcement? Yes, Miss. Announcement is something that is written in or spoken verbally so that others people know that there is something happening or about to happen. Yes. Announcement atau pengumuman adalah sesuatu yang tertulis atau yang diucapkan secara lisan sehingga orang mengetahui bahwa sesuatu telah terjadi atau yang akan terjadi. Jadi ini sangat penting kita pelajari dalam kehidupan kita sehari-hari. Apalagi kita yang ada di lingkungan sekolah. Ibu sudah memperhatikan ketika ketua OSISmu memberikan informasi, mereka cenderung tidak memperhatikan general structure-nya atau fungsi sosialnya seperti apa. Mereka hanya masuk ke dalam kelas, tidak mengucapkan opening, hanya mengucapkan besok kita disuruh berkumpul seperti ini. Hal itu adalah pengucapan yang salah. Jadi di sini makanya kita perlu mempelajari apa itu announcement, bagian-bagian announcement, dan untuk apa kegunaannya. Sekarang kita lihat the generic structure of announcement. Julita, can you read the text? Yes, Miss. Generic structure of announcement. The first one is stating purpose, the text that contains what event will be held. Second one is stating day and date realization,
the text that contain when the event will be held. The third one is stating place, the text that contains where the event will be held. Okay. The generic structure of announcement have three kinds. The first, stating purpose. Jadi di sini pengumuman itu harus ada katanya tujuannya. Ini tujuannya ini event atau peristiwa seperti apa. Baru yang kedua, ada staging day or date. Ada hari dan tanggal. Tidak ada pengumuman yang tidak menggunakan hari. Event apa? Itu bukan termasuk pengumuman. Baru yang ketiga, staging place itu tempat dari event itu akan terjadi. Next, this is the social function of announcement. Julieta, can you read? The social function of announcement to give information to something to public. The social function of announcement to give information to do something to public. Untuk menginformasikan, katanya ke halayak umum, bahwa akan ada terjadi atau akan ada sesuatu event. Itulah social function dari announcement. Baru ini. Widya, can you read the kinds of announcement? Yes, Miss. The first one, meeting announcement. The second one, birthday announcement. The third, wedding announcement. The fourth, school announcement. And the last one is losing kids announcement. That's all, Miss. Thank you. Okay. This is the kinds of announcement. Di sini kita akan mempelajari jenis-jenis dari announcement atau pengumuman yang biasa kita dengar dalam sehari-hari. Jenis pengumuman apa? Ayo anak-anak. Meeting announcement. School announcement, Miss. School announcement. School announcement, meeting announcement, Meeting announcement, kemudian birthday. birthday announcement. Jadi ini semua adalah bagian-bagian dari announcement yang kita lihat. Tapi bagian-bagian dari announcement yang kita lihat di situ pasti sudah lengkap dengan generic structure, social function, dengan language feature. Next, this is the example of the announcement. Nanik, can you read? Good afternoon, ladies and gentlemen. This is a customer announcement. Owner of Honda Jazz with sign plate number B3068CX is required to move the vehicle. Thank you. Okay, let's we discuss about this announcement. Do you know what this announcement about? This is a customer announcement, Miss. Customer announcement. Customer announcement. What the information do you get if you hear the customer announcement say like this? At the mall ya, Miss ya, biasanya. Di Mall ya, geser parkir. parkir. Iya. Ini biasanya kita dengar di mall dengan customer service-nya menginformasikan milik mobil dengan plat mobilnya GB3084CX untuk memindahkan. Mungkin ini menghalangi. Ini sering yang kita dengar di mall. Ya, mau keluar mobilnya biasa tuh, Miss. Iya. Baru ini lagi. Can you read, Widya?
Widya masih mood? Sorry, Miss. Yes. Missing. Have you seen this boy, Jack Smith? 8, 7, hey, 4.1, weigh, 50. Last seen wearing blue shirt and red t-shirt. Last seen find my at location here. Okay, Miss. Okay. All of you, do you know what announcement about? Anak hilang, Miss. Anak Missing hilang. people. Missing people. Boy. Ini sering kita temukan informasinya di mana biasanya? Miss. Newspaper. Newspaper. Tempel di tiang listrik. Iya. Yang sering kita perhatikan di dalam lingkungan kita sering ditempel di tiang listrik, di tembok. Iya kan? Jadi dari sini kita dapat informasi bahwa si anak ini hilang dengan usia seperti 7, tinggi, dengan berat, dan yang terakhir menggunakan. Jadi itu juga kehilangan ini juga bagian dari announcement atau pengumuman. Jadi kita sudah membahas jenis dari announcement, general structure announcement, social function, dengan the meaning of the announcement. So, this is the answer. Ini tadi jawaban dari dua announcement ini yang kita bahas, yaitu 1, untuk menginformasikan pemilik Honda dengan plat mobil dengan B3068X. Baru yang kedua, announcement is losing kit, kehilangan. Now, to continue. So, sekarang Ibu sudah membagi dalam bentuk grup. Ini ada 4 grup. Look at this group. Lihat grup yang mana kamu bergabung. Nanti di WA group sudah Ibu bagikan LKPD. Nanti di sini tugas grupmu itu untuk membuat social function-nya apa, general structure-nya apa. Jadi di sini nanti ini dibahas. Per grup Ibu bagikan LKPD dengan announcement yang berbeda. Tidak sama announcement. Tapi Ibu harap setiap kelompok harus bekerja sama. Namanya juga kelompok. Kita harus bekerja sama. Seperti CCP. Jangan cuma mengerumpi. Harus dikerjakan tugasnya. Sudah? Iya, Miss. Jaima dengan Julita juga seperti itu. Miss. Nanti kita membicarakan menggosip. Sekarang tugas kita dulu. Jadi Iya, di Miss. LKPP-nya sudah Ibu bagi. Nanti di situ kamu mengerjakan berbeda announcement. Tidak sama. Jadi tidak boleh kerja sama antar grup. Yang boleh bekerja sama adalah siswa yang ada di dalam grupnya. Iya, Miss. Nggak bisa nyontek ya, Miss. Tidak bisa. Ibu memberikan waktu 10 menit. Itu sudah cukup? Cukup lah, Miss. 10 minutes to discuss your tasks. Gimana grup 1? Ada kesulitan? So far, so good, Miss. Group 2? Do you have problem? Aman, Miss. How about group 3? Where's your voice? Do you get Aman, problem? Miss. No, Miss.
The last group, group 4. So far, so good, Miss. So far, so good. Okay. If you found the difficult word in announcement, you can asking me. Adik mah di voting katanya. Titi, kerjakan tugasmu. Yes, Miss. Jangan diganggu temannya. Iya, Miss. Nggak ganggu, Miss. Nanik, kenapa Nanik? Ada yang susah? Tidak, lagi diskusi sama Siti, Miss. Berdiskusi ya, bukan yang lain dibicarakan ya. Iya, tidak, Miss. Have you finished? Finish, Miss. Finish. Group 1 finish. Yes, Miss. Group 2? Yes. Finish, Miss. Semuanya sudah? Yes, Miss. Okay. Before we presentate your tasks, please we do the ice breaking, tepuk ganjil genap. Jadi caranya di sini, kalau contohnya Ibu mengucapkan 1 tambah 1, itu hasilnya genap atau ganjil? Genap, Miss. Genap. Kalau genap, berarti 2 kali tepuk tangan. Kalau ganjil jawabannya, itu tepuk tangannya sekali. Sudah? Kita buat dulu contohnya. 2 tambah 2. 4 kan, berarti genap. Contoh yang lain, 1 tambah 2. Itu cuma sekali. Sudah? Bisa kan? Bisa kan, Siti? Ayo. Bisa, Miss. Kita mulai 3 tambah 2. 2 tambah 4. 3 tambah 3. 3 tambah 4. 3 tambah 7. Aduh, Ibu Juleta, diperhatikan ya. Juleta, diperhatikan. Jangan main-main. Sudah, kita ulang. Kita ulang sekali lagi. 1 tambah 1. 1 tambah 2.
1 tambah 3. 2 tambah 3. 3 tambah 3. Oke. Sekarang kita lanjut dengan group presentation. Please, for the group 1, time is yours. Grup yang pertama. Saya, Miss. Iya. Oke, Grup yang lain group diperhatikan 1. ya. Grup yang lain diperhatikan. Berikan atensimu. Okay, we are from group 1, want to presentation about the result of our discussion. First, the social function of our announcement is to give information about English club. And then, second, the language feature. First is simple future and use imperative sentences like please be on time and simple future will be up. And then for number 3, generic structure of announcement for the starting purpose, it will on Saturday. And then for day and date and time is 21st of November 2050 at 9 p.m. And the place in a hall of a senior high school 25. And then information center is from Mr. Pan and team. And on the last, what is announcement about is to inform all students to attend English club in SMA 25. Thank you, Miss. Okay, give applause for the group 1. Okay, next, for the group 2, time is yours. Well, I will present about the result of our discussion from group 2. The first one is the social function of the announcement, giving certain people some information of what has happened or will happen. And then the language features of the announcement, use simple future and imperative sentence. And the third one is the general structure of the announcement for our group is opening, content, and closing. And then the last question, what is the announcement about? Is to inform all Garuda passengers to make sure their seat belt are featured and carry on luggage is stored beneath their seat or in the overheat belongs. Okay, that's all for our presentation, Miss from group 2. Thank you. Okay, give applause for the group 2. The next, welcome to group 3. Time is yours. Okay, thank you, Miss. Now I will present the result of our worksheet. The first, the social function of the announcement is giving certain people some information of what has happened or will happen. The language feature of this announcement is simple present. The generic structure of this announcement is opening, content, and closing. The announcement about is to inform more visitors if they lost children, they can go to customer service room. That's all, Miss. Okay, thank you for the group 3. Give applause for them. Okay, the last group is the group 4. Time is yours. Group 4, where are you?
Tariana, Wira. Are you here, Sariana? Yes, Miss. Time is yours to present your group 4. Come on. Yes. Yes, Miss. Number 1, giving certain people some information of what has happened or will happen. Second, future. Third, opening, content, and closing. And the fourth, to give information about schedule of train. That's all, Miss. Okay, thank you for the group 4. Give applause for them. Okay. Today, I give you the quiz. It is about the announcement. Kita bermain dulu, bermain quiz tentang announcement atau pengumuman. Jadi nanti kita di sini sambil belajar, sambil bermain. Agar ini dapat menimbulkan semangat untuk kita. Semangat untuk belajar dan semangat juga untuk mengingat apa yang tadi sudah kita pelajari. Baik itu dengan social function announcement, baik itu tentang kinds of announcement dan pengertian dari announcement. Ibu akan mengirimkan link dari quiz ini di grup, silahkan kita ikuti dan kita mainkan. Harus Miss yang buka ini di ininya. Oh iya, sebentar ya. Ayo. Ini Bu Julita udah bergabung. Masih Bu Julita. Ada Wira. Ayo anak-anak yang lain. Kodenya nih bentar ya, Miss. Ya. Ibu Leta udah bergabung. Yang lain gimana? Ayo. Afriani sudah, yang lain? Wahyu. Ya.
Selesai, Miss. Selesai. Oke. Oke. Sekarang kita masuk ke kegiatan penutup refleksi. Jadi kita sudah membahas tentang announcement atau pengumuman. Sekarang Ibu mau tanya. Sudah nampak layar Ibu? Belum. Belum, Miss. Udah, Belum, Miss. Udah. Udah. Nah, ini kegiatan penutup dari materi kita sekarang. Sekarang kita belajar tentang refleksi. Jadi kita sudah membahas tentang announcement. Ada beberapa bagian dari announcement. Yang mau Ibu tanyakan di sini, ada nggak untungnya kita belajar dari announcement ini? Banyak lah, Miss. Ya, Miss. Banyak, Miss. Sekarang Ibu mau tanya Wahyu, ada Wahyu? Wahyu lagi ke kamar mandi, Miss. Wahyu lagi ke kamar mandi. Menurutmu setelah kita belajar dari announcement, bagian-bagian dari announcement. Announcement itu pengertiannya apa sih? Atau pengumuman itu pengertiannya apa sih? Pengumuman, Miss. Pengumuman itu atau announcement itu pengertiannya apa secara ini? Ayo, siapa yang tahu yang tadi? Apa pengertian dari announcement? Ibu ulangi, diingat ya, announcement is something that is written in or spoken probably so that other people know that there is something happening. Katanya di sini announcement itu adalah sesuatu yang ditulis atau yang diucapkan. Yang diucapkan baik itu secara lisan maupun tulisan sehingga orang atau khalayak tahu adanya event. Jadi dari sini sudah jelas kita tahu social function dari announcement itu apa untuk menginformasikan kepada orang. Jadi Ibu harap setelah kita mengetahui dari announcement, kita lebih baik dalam apalagi kita di sekolah untuk mengumumkan sesuatu ke teman sekolah kita. Kita harus tahu. Kita harus tahu dari opening, dari konten, dan closing-nya. Kita harus jelas memberikan. Sudah? Untuk minggu depan, sebagai lanjutan dari tugas kita ini, Ibu mau kita melakukan proyek. Yaitu, nanti tugasmu di situ akan Ibu paparkan untuk membuat announcement dan membaca, menvideokan. Itu tugasnya. Sudah jelas? Ya, Miss. Iya. Sebelum kita menutup pembelajaran kita, mana Wira? Yes, Miss. I'm here. Bikin doa pulang kita, nak. Yes, Miss. Okay, friends. Before we closing our lesson today, let's pray together. Finish. Okay. Say greeting to our teacher. Good afternoon. Good afternoon, Miss. Good afternoon too. I hope for next week, untuk minggu depan, kita berjumpa dalam keadaan sehat. Tetap jaga kesehatan ya, nak. Ya, Miss. Bye. Thank you. See you next week. See you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Wira.
Bye-bye Juleta. Bye-bye. Maksudnya apa iku? Perut.